Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tóile aijjar ziyán news eriya, yián de asé Rohingya Right Team ottu publish óibo. Foila cúrur mazé ziyán news eriya, yián de asé aijja 8 tarík July 2021 or mazé UN or special reporter, zibá niki asé de United Nation Human Rights Council or special reporter Thomas Andrew. Tóile ibár torfóttu giyé de rait ibát UN or Human Rights Council or mazé de asé Bormar issue r uore de asé, Bormar de asé mamalar uore ibáye report diyé. Tóile ibáye briefing goijjé de ére, ibáye de asé ibár statement or mazé direct clear goríyore Bormar terrorist military ókkolore de asé against or mazé action loibolla buli, tóile faisala goríbolla buli fura world ore ibáye dak diyé. Tóile international community hoódde ítara zodi Bormar uore, Bormare action loibolla zodi fel zadde óile Bormar halot beci hóraf óibo, terrorist ókkole, Bormar junta terrorist ókkole public or uore de asé terrorist goittí tará honó no báfibo. Etolla hoódde emergency r uore coalition goríyore Bormar maincóre basa foribó, Bormar public ore basa foribó, Bormar minority ókkolore, ethnic minority ókkol, zetará akoliyot ókkol age lóti suffer gorér, taráre basa foribó, taráre basaibolla UN ottu hámaká de asé direct action plan de asé lowa foribó. Zodi direct action plan no lodde óile mustakbelor mazé beci hóraf ói zaibogói Bormar halot. Hétolla buli ese añí zimmadar, UN ottu añáre mandate diyé, añáttu zimmadari asé, hétolla buli añí de asé duniyaire de asé request gorídde Bormar uore direct action loibolla. Yar bade zaiyóre ziyán news eriya, tóile yián de asé ASEAN or mazé ziyán niki Asia r mazé Russiar foreign minister, tóile íte visit gorónor zoriya, tóile zaga zagar mazé Russiar de asé probab, Russiar de asé ze ekkán tarár bála taluk óibolla ze ekkán kucíc gorér, fúañti fúañti Bormar uore de asé hemayet goríbolla ze ekkán campaign gorér, yiánor uore de asé, tóile Human Rights ar de asé, Human Rights Watch or de asé zibá director Philip Robertson, HRW ttu. Tóile yián ASEAN e, de asé ASEAN diplomat ókkolor Bormar uore de asé tará action no lonor mazé de asé Russia de Chinarat asé de yiánore clear gorí dehá za tolla. Tóile ASEAN ottu zodi Bormar public or zodi support, Bormar public or zodi zorurot óiye de óile ASEAN ottu hámaká Bormar uore de asé honó kiyór hotáre no fúni de asé zorurot, tarár uore de asé action lon zorurot. Tóile aró hoódde ki bloody best friend zibá niki Bormar de asé, Bormare átiyar doiya, ar de asé ASEAN loi approach goríyore, hoódde Bormar uore sanction ottu basaibolla sar, Bormare de asé sanction ottu homaibolla sar. Tóile iínor mazé ASEAN or foreign minister or de asé zibá ASEAN doura gorér, ibár mazé tóile ASEAN decólla buli ekkán dhoóñr impact, effect de asé foribó. Tóile ASEAN decór de asé, ASEAN decóttu hámaká Russiare de asé Bormar crisis or mazé de asé, Bormar public or support or mazé tíyaibolla de asé hotá hoón zorurot buliyóre de asé yián ASEAN decóre endilla mocuwara diyé Philip Robertson e. Tóile yar bade zaiyóre ziyán news eriya, yián de asé, tóile Chinar zibá foreign minister asé, tóile Chinar foreign minister e de asé, Chinar mazé, Beijing or mazé óiye de uggwá peace conference. Tóile peace conference ibár mazé, ibár opening ceremony, zibá niki foila cúrur de asé boyan tokorilor mazé Chinar foreign minister zibá asé, Wang Yi hoódde, íte hoódde ki international community ttu hoódde Bormar uore sanction no lagon sa. Ehón Bormar sanction no lagon sa en hoiyé Wang Yi foreign minister said hoódde international community should refrain from imposing sanction en hoiyé on junta. Bormar military uore hoódde sanction no lagon sa. Bormar ziyán mamela hoódde yián internal, Bormar decór bútoror siyasoti ekkán de asé crisis. Kintu yián hoódde, yián duniyair mazé de asé hot, de asé hotline or mazé asé, lekin yar bade yó yiánore Bormar decór bútore Reconciliation mani bútore dialogue goríyore, mocora goríyore de asé hól gore de mamala, yiánor uore international intervention of the sanction lagaiyore, pabondi ókkol lagaiyore, tóile mosola hól óibar nái, Cinaye hoódde. Tóile hísabe Wang Yi de asé, zibá niki nobaror World Peace Forum de asé Beijing or mazé óiye, ibár de asé first ceremony r mazé nobaror World Peace Forum, mani duniyar cánti ane de forum or de asé boitók Beijing or mazé Cinar óiye de ibát, ibáre de asé speech or mazé hotá yiánore de asé clear goijjé. Tóile China State Councillor de asé institute urge Myanmar to settle political crisis en hoiyé, through internal dialogue en hoiyé, reconciliation. Yián decór bútoror mamala hoóde, yiánore decór bútore hól goron zorurot en hoiyóre hoór. Tóile yián óilde fura de asé, yiánore unacceptable, Cinar foreign minister ziyán hoór, yián de asé honó halotot mana zade hotá noó. Tóile yar bade zaiyóre Russiar delegation. Russiar uggúa delegation Bormar mazé 20 zoinna visit goijjé. Min Aung Hlaing de asé, Min Aung Hlaing Russia zonor baade 20 zoinna uggúa delegation Bormar mazé visit goijjé. Tóile visit goijjé de 20 zoinna ibár mazé de asé naval admirals ar de asé hawai Russiar de asé ziín niki doriyar lainor ship ot asé de endilla noubahini, ar de asé biman bahini, endilla tin sair department or uggúa 20 zoinna delegation visit goijjé Bormar bútore, honó duniyaye hoi no fare fon. Tóile yiánore etodin bade news or mazé ainné, ainné de delegation ibá de asé Russia Defense Minister Sergei Shoigu zibá asé, ibá Naypyidaw mazé accíl de 2018 trip ot tollotiyóre, ibár hotá accíl hísafe team ibá visit goijjé. Tóile ibá 20 zoinna team, ibá de asé ére átiyar besoiya yó asé, tóile Bormare training goroiya yó asé, tóile military ókkolore training gore de surha endilla. Tóile ibá de asé ehón document hísafe ibá neeli aiccé, 20 zoinna ókkol. Toi ehón expert ókkole hoódde ki, tóile Min Aung Hlaing or de asé recent Moscow trip or de asé 20 zoinna Russian delegation zibá niki Bormat visit goijjé, itará document hísafe tará ki proposed Bormare goijjíl tará visit or time ot, which took place from, tóile yián de asé oinno kiyóttu unclear óileyo, ehónor time ot zettór mazé naval affair ot de, it was led by the deputy commander in chief of Russia Navy, Navy r vice admiral. Tóile itará dhoóñr delegation sur goríyore Bormat visit gorí ehón Bormar mazé átiyar besa kina goríbolla ze uggúa plan goré, tóile ibáre fura duniyaye ehón criticize goré. Tóile Russiaye sur gorí Bormar loiyóre endilla taalukot gorí baade de asé elaka i de asé hóraf, zeçé átiyar besa kinalla buli pabondi Bormar uore lagaiyé, yar baade yó tará de asé átiyar besa kinalla tará de asé othor roiyé de yiánore de asé clear goijjé. Toi yar baade Bormar bútore ehón soledde revolution or mazé, tóile beci beci Bormar de asé State Administration Council ókkol de asé resign gorí felar, ukkata ókkol, farar ócoromu ókkol resign gorí felar, military ókkole banai de, tóile itará dore ehón de asé. Tóile in their resignations letters, the administrators claim they are stepping down from. Tóile beggúne itará resign dibar somot mazé añár gar hálot hóraf en hoiyóre, añí ocúkor zoriya de asé zimmadari adai gorí no farir en hoi military re eilla gorí juab di diyóre beggúne de asé resign gorí felar en hoór. Tóile ki hoór? They are likely fear for their life. Itará itarar zanore de asé dhorar. Itarar zanor de asé. Ehón kiyólla zedún Bormar mazé ukkata ókkol military ókkole banai der, foicá di dók, zene dibo, namolla ók, zeilla banar, ward leader ukkata ócoromu ókkol zin banar. Tóile inore public e dóri dóri óre azai feledde tolla, guli mari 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 feledde tolla, itará dore zedún military ókkole banai de hín de asé, tará nizore nize resign de fela. Tóile endilla beci beci de asé ukkata tuare ókkol resign gorí feladde yiánore de asé news or mazé clear gorí hoi de. Tóile except Arakan State, Arakan State or mazé de asé bolke oinno zagar mazé bala zori itará banai de goi, kintu maincé resign de felar. Yá Arakan State or mazé ekzonore ekzone mari háiballa de asé ukkata ókkol foicá di di kini lor. Tóile forok hondilla? Bormar ekkán decór bútore añárar Arakan State or, añárar Rohingya koum hoijjé, ukkata ókkol foicá di di kini lor, oinno zagar mazé military ókkole bala zori zori tarare ukkata ókkol der, inore resign di felar, tará dore dar goi. Tóile Arakan State or mazé bolke aró foicá di lor. Tóile yar bade de asé ziyán news iriya, tóile Xi Jinping ziyán niki Sagaing or mazé maramari óiye de zaga yíanot házar házar manúic ókkol de asé gór bari sára ói gilgói, tóile tará ehón dhoore wapes górot firi nuaiyér. Tará wapes góror mazé firi nuaiyér. Tóile beci, tóile PDF member ókkole hoódde ki, ze tará People Defence Force tará hoódde ki, Bormar military ókkolore, Bormar military ókkole guli mari maincóre zoraiyé de, yíanor hélafor mazé añára fully taráre añára action loiyum. En hoónor zoriya, tóile PDF e tará de asé full action loiya de tolla buli. Ehón Bormar military ókkole zaga yíanor mazé beci military ókkol nizai raikké de tolla buli, faijja ókkol dai di tará wapes górot firi ai no farer. Tóile news or mazé aiccé. Tóile endilla Bormar hár ekkán state or mazé public support gorer, People Defence Force ore, tará de asé military ókkolor against or mazé fight gorer zaga zaga. Hár zagar mazé tará de asé endilla Poggo, endilla Mogwe mazé, endilla Sagaing or mazé, endilla Raudi mazé, endilla Yangon or mazé, Mandalay mazé, endilla Mlamai mazé, endilla Musi mazé, hár zagar mazé, endilla Mejina mazé de asé, fottó zagar mazé, fottó din de asé tará daily endilla military ókkolor against or mazé fight gorer. Tóile ze fight Bormare military council ottu azadi ani, oi inclusive democracy diyore Bormar zedukkún public ókkol asé, beggúnore borabor za hókdar banaibálla buli People Defence Force ar public ókkol, CDM, CRPH ar de asé National Unity Government beggúne miliyore ham gorer. Tóile yar bade zaiyore Bormar 400 foijjonto de asé civil society organization ókkole tará de asé press statement nelaiyore third baror de asé Pyidaungsu Hluttaw second regular session olla buli 30 June óite, tóile Bormar mazé zendilla niki Bormar Hluttaw parliament ore de asé, mane season by season, uggwá section de asé 3 maciya, 2 maciya, fottó macor mazé dóro 1 hafta, 2 hafta endilla solto, endilla tóile third season mane 3 nomboror baror de ar 2 nomboror second regular seasons. Iín de asé time or uore de asé solaibálla National Unity Government, CRPH, tóile tarár zoriya ehóno tóile 1 February óite zodiyore hísab gorí saá de óile ehón third regular season solon saá, tóile e motabek ham gorí zon public or de asé saát loi yíanore de asé Bormar bútoror 100 ottún aró bec civil society tará de asé statement nelaiyore tará de asé aros goijjé National Unity Government ore, tuáñra mumikká zo, tuáñrar fúañti fura public asé en hoiyóre himmot diyé, yíanore news or mazé aiccé.